Аҳҭнықалақь аладатәи ахәҭахьала ишьҭоуп Аҟәатәи абаӷәаза. Уи иаҵанакуа ацәаҳәа 100 метрак рҟынӡа амшын иагәыланахалоит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари аԥшаҳәа аӷбақәа рыӡхыҵразы иманшәалоуп ҳәа иазыԥхьаӡан. 19-тәи ашәышықәсазы амшынтә ныҟәарақәа аҿиара бзиа анрымаз аамҭазы иӡбан араҟа аӷба акаԥданцәа харантәи ирбо алашара мҩақәҵага ашьақәыргылара. Ас еиԥш алашарбага цхыраагӡа дуун, амза аҽанаӡоз аҵх лашәқәа раан еиԥш амш цәгьа бааԥсқәа аныҟазгьы. Абасала иалагоит иахьа уажәраанӡагьы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу алашарбага аҭоурых. Уи авараҿыҵәҟьа ауп иахьыҟоу ахылаԥшҩы ҩнгьы. Шьыжьнаҵы рмахәҿа еибыҭаны астудентцәеи апроект аус адызулои рмыругақәа рыманы ахыбра акәша-мыкәша аусурақәа мҩаԥыргоит. Рҽеиҩшаны аџьабаа иацәымшәакәа рыдҵа нарыгӡоит. Напеилаԥсала адгьыл ҵакыра арыцқьара иаҿуп. Уи аҿы ихәҭаалоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Баграт Шаҭ-иԥа. Ари акусочкқәа ала, арҭ алабашьақәа иԥахлоит. Абас. Насгьы аихала иԥахлоит аҵлақәа. Уара иузымариоума абри аҩыза аус анагӡара? Ну, хәыҷӡак имариоуп. Аха амч умазар ауп иқәургарц ари зегьы. Ари апрактикатә сааҭқәа роума араҟа ишәхыжәго? Ааи, уи апрактикатә сааҭқәоуп, ианҳарҳәаз, ну, ҳааит, ҳабацаракәыз. Усгьы уи цхыраагӡароуп, иаҭахуп уигьы. Аусурақәа мҩаԥысуеит ахылаԥшҩы ҩнаҿгьы. Ари ахыбра еиҭашьақәыргылахоит. Аргыларатә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь аҿари астудентцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рзы ахырхарҭа рацәа змоу ацентр аартра азгәаҭоуп. Ари апроект ҳгәы иҭоижьҭеи хԥа-ԥшьба шықәса ҵуеит. Уажәы ҳара иҳауеит алшара алашарбага ахылаԥшҩы ҩны аиҭашьақәыргылара. Иахьа ишыжәбо еиԥш арыцқьарақәа мҩаԥысуеит, аха уаанӡагь ҩынтә имҩаԥаҳгахьан. Усҟан ҳара иҳрыцқьеит алашарбага иаҵанакуа адгьыл, насгьы алашарбага ахылаԥшҩы ҩны аҩныҵҟа ҳрыцқьеит, насгьы ааигәа-сигәа иҟаз адгьыл ҳрыцқьеит. Иахьа ҳара иҳацхраауеит астудентцәа, иҵегьы аҟаҵатәы ыҟоуп, зынӡа алашарбага дгьылс иаҵанакуеит гектарк аҟынӡа, убри азы макьана аус рацәоуп. Ҳара иқәаҳгоит агәамсам, иҩаз аҵлақәа ыҵаҳхуеит. Иахьазы аусзуҩцәа актәи аҩбатәи аихагылақәа рыбжьара аӷәы ақәҵара иаҿуп абетон аҭарҭәаразы. Ишьҭырхуеит ашьаҟақәа, анаҩс аԥенџьырқәеи ашәқәеи ҿарҵоит, иҟарҵоит ахыбра. Апроект анагӡаҩцәа гәҭакыс ирымоуп уаанӡатәи ахаҿра азыргьежьра. Нас аусқәа зегьы ҳанрылгалак, аԥхынра, ара иҟалоит афункциа рацәа змоу ацентр. Уи ацентр ҟалоит аҿар рзы, ахәыҷқәа рзы, астудентцәа рзы, аԥхынра ҳара имҩаԥаҳгоит алахҿыхратә усқәа, иаҳҳәап, алектории, аекологиатә клуб, ацәыргақәҵақәа, амузеи хәыҷы аҳартуеит аҩнаҿы. Зегьы ҳашәзыԥшуп. Акомплекс зегьы аихатәы лашарбагагьы уахь иналаҵаны Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рышәҟәынҵа иаҵанакуеит. Урҭ реиқәырхара аҵак ду амоуп. Аекологиа аинститут агранттә цхыраара аиуит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи иабзоураны апроект аԥсҭазаара аларҵәаразы 5 миллионк рҟынӡа аԥара азоужьуп. Ҳара уажәы актәи аетап аҿы ҳаҟоуп, ааигәа-сигәа алашарбагеи ахылаԥшҩы ҩны ааигәа-сигәоуп макьана аус ахьаҳуа, нас алшара ҳаур, иҵегь иҟаҳҵаша рацәоуп. Аҟәатәи алашарбага усҟантәи ақалақь аиҳабыра рыдҵала иҟаҵан. Ари ахҭыс ҟалеит 1861 шықәса рзы. Алашарбага архитектор Ернест Гуен милаҭла дыфранцызын, Франциа дынхон, итәылаҿы деицырдыруан. Иара дреиуан Еифельтәи абааш аргылаҩцәа, дырхыԥхьаӡалан атәыла иреиӷьу архитекторцәа. Алашарбага уахьааҩнало иануп уи зыргылаз ихьӡи ижәлеи иара анышьақәыргылаз ашықәси. Аҟәатәи алашарбага еибыҭаны Аԥсныҟа аӷбақәа рыла хәҭа-хәҭала иааган 1861 шықәса рзы. Аргылара 150 мшы инарзынаԥшуа иаҿын. Иара ашьхынгылара 37 метра ыҟоуп, уи иахылҵуа алашара 24 километра инарзынаԥшуа амшын агәаҿы иубарҭоуп. Иара ахаҭа алашарбага иааган Франциантә, уажәы сынтәа 165 шықәса хыҵуеит. Убри азы иҳаӡбеит ҳара абри аҩыза аус аҟаҵара, ауаа идҳарбарц, идҳардырырц закә ҭоурыхтә обиектқәа ҳамоу. Ҳапроект хықәкыс иамоуп аҭоурых культуратә ҭынха аиқәырхара. Убри азы абри аҩыза апроект ҳхәыцит. Ари аҭыԥ ақалақь ауааԥсыра даара бзиа ирбоит. Ус баша иҟамлаӡеит акыр шықәсақәа раԥхьа алашарбага иаакәыршаны аҳабла ду аҟалара. Уи анаҩсан, иахьа уажәраанӡагьы иныҟәнаго алашарбага аҳабла ҳәагьы ахьыӡхалеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.